การมีความตั้งใจพวกเรามาได้บวชในพุทธศาสนาแล้วก็มีความเชื่อมั่นในการที่จะพากันตั้งใจปฏิบัติแม่คฤหัสถ์ญาติโยมก็ดีผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาก็พระพุทธศาสนาสอนให้คนเรานี้พัฒนาตนเองให้มีความเจริญรุ่งเรืองให้มีสติปัญญารอบคอบในการรักษาตนเพื่อให้พ้นจากกองทุกข์ไปมีจุดมุ่งหมายเมื่อหากเรามาบวชในพุทธศาสนาก็จะมุ่งหน้าประพฤติปฏิบัติขยันหมั่นเพียรมันครูบาอาจารย์ก็ดีในแต่ละท่านและองค์เช่นหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นในยกพุทธศาสนาฟื้นฟูในการปฏิบัติแล้วครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ได้ยินได้ฟังจากผู้ตั้งใจปฏิบัติเช่นหลวงพ่อชาของเราก็ดีหลวงปู่แหวนหลวงปู่ตื่อหลวงปู่ชอบหลวงปู่ลุยหลวงปู่ดุลหลวงปู่ขาวหลวงปู่พรหมหลวงปู่ฟั่นมีหลายท่านหลายองค์ที่ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมร่วมกันจากหลวงปู่มั่นท่านก็ให้มีความตั้งใจนึกใจเด็ดเดี่ยวต่อสู้อุปสรรคทั้งหลายที่ได้มีความตั้งใจหากเรามีความตั้งใจปฏิบัติแล้วเราก็ไม่ต้องหวั่นไหวอะไรเพราะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้แล้วนั้นเป็นสัจธรรมเป็นของจริงที่ทุกคนจะได้ปฏิบัติฝึกหัดอบรมตนศึกษาเพื่อให้รู้ให้เข้าใจได้ทำคำสอนของพระองค์ที่สอนเอาไว้นั้นไม่ได้เสื่อมคลายหายไปไหนบุคคลได้ยินได้ฟังและศึกษาแล้วน้อมนำไปปฏิบัติฝึกหัดตนเองย่อมได้รับผลรับประโยชน์ทุกการทุกเวลานี่ว่าธรรมะเป็นอากาลิโกไม่ประกอบด้วยการด้วยเวลาถ้าหากบุคคลมีศรัทธาปฏิบัติอยู่เมื่อไหร่ก็ได้รับผลรับประโยชน์ในเมื่อนั้นมันพวกเราพากันปฏิบัติฝึกหัดอบรมตนฝึกฝนอบรมตนให้จิตใจสงบเมื่อไหร่เราก็ได้รับความสุขเมื่อนั้นถ้าเช้าสายบ่ายเที่ยงค่ำคืนดึกดื่นก็ดีก็ได้รับผลตามที่ตนเองปฏิบัติได้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่พวกเราจะพากันปฏิบัติเราเลื่อมใสในครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่น้อมนำคำสอนสืบทอดกันมาจนถึงพวกเราก็เป็นผู้โชคดีได้ยินได้ฟังจากครูจากอาจารย์หลายท่านหลายองค์มีอุบายต่างๆที่เราจะปฏิบัติฝึกหัดตนเองนั้นได้เราไม่ต้องหวั่นไหวในการประพฤติปฏิบัติขอให้มีความตั้งใจปฏิบัติว่าเรานี้บวชมาแล้วบวชมาเพื่อปฏิบัติเพื่อต้องการพ้นทุกข์จากวัฏสงสารไม่อยากมาเวียนว่ายตายเกิดให้มันมีความทุกข์อีกจุดเป้าหมายของการบวชอันนี้ญาติโยมทั้งหลายก็เหมือนกันก็มีความตั้งใจหากันปฏิบัติก็จะสามารถรู้และเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าได้เหมือนกันก็ไม่มีปัญหาอะไรเหตุฉะนั้นเขาขอให้ทุกท่านมั่นใจและมีความตั้งใจปฏิบัติต่อไป so that all of us who are gathered here have had the
determination to either to take ordination or to practice and train as lay people, and we all want to follow the teachings and to follow the way of practice that the Buddha has laid down, so that we need to follow through on that determination, or to be diligent in maintaining that determination. And so that to be able to do that, we need to establish faith and confidence in the practice, and have faith and confidence to continue the practice. It's important to recollect the lineage of the Buddha. That the teachings are there for us to practice and train. The Buddha has practiced and realized the fruits of practice, and then has given taught so that others could realize those same fruits. And he's also to recollect the lineage of teachers and those who are reaping the fruits of their practice, particularly those who are close to us. Ajahn Chah, of course, is a main inspiration for our communities. Ajahn Chah was he was inspired and received guidance from Ajahn Mun. Ajahn Mun was somebody who taught and reinvigorated the practice tradition in Thailand, and of course inspired many teachers that have inspired others. And so there's like Ajahn Lupu Wan, Lupu Prom, Lupu Khao, Lupu Tơ, Lupu Lui. These are all teachers who have Lupu Tet, and these are all teachers who have been influential in his own practice, and that these are giving, pointing to the foundation in the teachings. This is something that all these say, that if one looks at a characteristic of all these different teachers, they all point back to the teachings of the Buddha, and because these teachings are akaliko, they're not bound by time. They're not. They're a timeless teaching that's not bound by time or place, so that whenever one practices, those teachings will bring fruit, and the fruit will arise. And it's always been that way, because again, this is a timeless teaching. So, from the time of the Buddha through whoever has practiced, the fruit will arise there. So it's important to remember and recollect that I'm having difficulty reading my own writing here.
This, it's important to remember that this teaching has been passed on. This lineage has been passed on, and we've had the good fortune to meet it. We've had the good fortune to come in contact with it. This is something that is it's definitely our good luck, our good fortune. This is, I would say, all the teachers who have taught, have encouraged others. They have experienced the fruits, and they are wanting to encourage others, to pass it on to others, to give others the opportunity, so that all of us have the intention to realize freedom and to experience freedom from suffering. So to kind of reestablish or affirm that intention, that determination, so that we can disentangle ourselves from the sort of defilements that just pull us down and weigh us back, drag us back. So that in order to do that, I encourage you all to really make a determination to practice, and the practice is brings fruit. เพราะฉะนั้นการที่เราจะพากันนิพพิจารณาเรื่องที่พระองค์ทรงสอนไม่ว่าในธรรมจักรกับปวัตตนสูตรยังกินจิสมุเลสมังสบันตังนิโรธธรรมันติที่พระอัญญากนัญญะได้ฟังเทศน์พระพุทธเจ้าในที่ป่าอิสิตปัตตนะมฤคทายวันกรุงพาราณสีประเทศอินเดียในกันแรกเรียกว่าปฐมเทศนาที่พระพุทธองค์ทรงสอนตรัสว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นหนทางพ้นทุกข์ที่จะได้ประพฤติปฏิบัติเพราะคนเราเกิดมานั้นไม่มีใครอยากทุกข์มีแต่มีความสุขแต่ว่ามันก็มีทุกข์แต่เราอยากพ้นทุกข์ในการประพฤติปฏิบัติของพวกเราเมื่อเราประพฤติปฏิบัติฝึกหัดอบรมจิตใจสงบแล้วเราก็จะได้พิจารณาเรื่องทุกข์นั้นมันทุกข์อะไรนี่ว่าสิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์นั่นก็คือในกิเลสตัณหาที่ท่านสอนเอาไว้แต่ว่าสมุทัยภาษาอินเดียแต่ภาษาพวกเราก็แล้วแต่จะเรียกว่ากิเลสตัณหาคืออะไรแล้วกิเลสตัณหานี้ทำให้เราเกิดทุกข์เป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์เป็นต้นเหตุเราจะได้ศึกษาในกิเลสตัณหาเป็นต้นเหตุทำให้เราเกิดทุกข์เรียกว่าทุกข์สมุทัยถ้าบุคคลใดรู้จักทุกข์นี่เกิดมาแล้วมันมีความทุกข์บุคคลนั้นก็จะไม่อยากเกิดอีกเพราะมันมีความทุกข์จึงจำเป็นต้องศึกษาให้เหตุผลของความทุกข์จะเกิดขึ้นถ้าในพระพุทธศาสนานี้ธรรมก็เกิดจากเหตุดับก็ดับเพราะเหตุเหมือนเราจุดไฟขึ้นก็เพราะเหตุเราจุดไฟแสงสว่างที่เกิดขึ้นเมื่อเราดับเราก็ต้องดับคือเราต้องดับมันเป็นผลเราคือต้องดับให้ไฟนั้นดับไปเหตุฉะนั้นกิเลสจึงเป็นเหมือนกับไฟวันนี้น้ำธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เหมือนกับน้ำที่ดับไฟเพื่อจะให้ไฟนั้นดับแล้วก็จะเย็นจ
จิตใจของพวกเราก็เหมือนกันเมื่อมันร้อนเหมือนกิเลสมันแผดเผาเราก็ปฏิบัติธรรมมันเอาน้ำทำคำสอนพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติก็ดับไฟนั้นได้ดับไฟที่ใจฉะนั้นการที่เราจะดับไฟได้เราต้องเป็นผู้มีสติปัญญาพิจารณาเรื่องไฟมันเกิดขึ้นมาอย่างไรและจะดับด้วยวิธีไหนจึงเป็นปัญหาที่พระพุทธเจ้าทรงสอนมาสมุทัยเป็นแดนเกิดแห่งกองทุกข์คือกิเลสตัณหากิเลสตัณหานั้นว่าจะว่าเปรียบเทียบกว้างกับกว้างใหญ่ก็ใหญ่ลึกก็ลึกน้ำทะเลหลวงก็ดีเนี่ยว่าเราเรียกว่าทะเลกันกว้างก็กว้างใหญ่ก็ใหญ่ลึกก็ลึกแต่สามารถวัดได้ว่าความกว้างเท่าไหร่ใหญ่เท่าไหร่และลึกเท่าไหร่มนุษย์ก็ยังรู้ว่ามหาสมุทรนั้นกว้างใหญ่ลึกเท่าไหร่ได้ในกิเลสตัณหานั้นกว้างก็กว้างใหญ่ก็ใหญ่ลึกก็ลึกเอาอะไรมาใส่ไม่ก็ไม่เต็มถ้ามันกว้างมันใหญ่มันลึกถมอย่างไรก็ไม่เต็มก็เหมือนกิเลสตัณหาเหตุฉะนั้นน้ำมหาสมุทรทะเลหลวงเวลามันขึ้นยังเต็มฝั่งบางครั้งก็ลดลงแต่กิเลสตัณหานั้นแห้งแล้งตลอดไม่มีเต็มสักทีก็คือความอยากมันเองความอยากเป็นกิเลสตัณหาอยากไม่อิ่มไม่พอสักทีไม่เต็มสักทีก็เหมือนเราอยากได้อะไรเราอยากไม่หยุดอยากมากก็เลยเกิดทุกข์มากขึ้น อย่างน้อยก็ทุกข์น้อยจะได้ลดความอยากลงไปคือกิเลสตัณหาจะลดให้มันน้อยลงไปให้เบาบางลงไปก็ศึกษาว่าโอ้กิเลสตัณหาความดิ้นรนของจิตใจนี่เองทำให้เกิดทุกข์มาถึงฝึกศึกษาเรื่องจิตใจของเราแล้วเราจะได้แก้ไขความดิ้นรนของจิตใจนี่มีความทุกข์เพื่อให้ผ่อนคลายเบาบางลงไปจนมันสิ้นสุดอริวันดับทุกข์เหตุฉะนั้นการที่เราปฏิบัติกันอยู่เราก็มีความตั้งใจถ้ามีทุกข์เกิดขึ้นก็ต้องมีการที่จะดับทุกข์ให้ได้โดยความเพียรความเพียรประโยชน์พยายามค้นขวยปฏิบัติกันอยู่เราก็ไม่ต้องหวั่นไหวอะไรเรามีความเพียรปฏิบัติไปปัดไปทุกวันสติปัญญาของเรานั้นก็จะเกิดขึ้นมีการหาวิธีดับได้ตามขั้นตอนที่ปัญญาเกิดขึ้นนั่นเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะแก้ไขเหตุฉะนั้นที่เรามีความทุกข์กันอยู่ทั่วโลกนี้ก็มันมีทุกข์กายทุกข์ใจกิเลสตัณหามันเป็นอย่างนี้พระพุทธองค์จึงทรงให้ศึกษาเพื่อจะให้รู้กิเลสตัณหาให้ได้แล้วจึงจะดับทุกข์ได้นั่นเป็นจุดหมายในการปฏิบัติบวชมาแล้วก็ต้องตั้งใจปฏิบัติไม่ได้เล่นอยู่เฉยๆผู้มาจำศีลมาปฏิบัติก็มีความตั้งใจการยืนเดินนั่งนอนอยู่ก็ดีมีช่องว่างเมื่อไหร่ก็ตั้งใจพิจารณาเรื่องทุกข์ถ้ามาทุกข์กายถ้ามีรูปร่างกายมันก็ทุกข์กันหมดทุกคนมันไม่มีความสุข
แต่พระพุทธองค์ทรงสอนให้รู้แต่เบื้องต้นคนเราเกิดขึ้นมาตั้งแต่เบื้องต้นเรียกว่าชาติเกิดเป็นทุกข์ธรรมชาติเกิดขึ้นมาเป็นตัวคนในเกิดอยู่ชาติบ้านใดเมืองใดประเทศไหนชาติใดก็ตามมีทุกข์มันเหมือนกันหมดมีรูปร่างเกิดขึ้นมาแล้วท่านจึงสอนให้รู้ถ้าเราเกิดขึ้นมาตั้งแต่นอนอยู่ในท้องแม่9 เดือน10 เดือนก็นอนทุกข์อยู่ในครรภ์ของบิดามารดาของตนเองเพื่อจะคลอดออกมาได้แล้วก็มาร้องห่มร้องไห้มีแสดงเรื่องความทุกข์ถูกแดดถูกลมเกิดขึ้นมาแล้วเราก็จะเห็นเด็กมันเกิดขึ้นมาใหม่ๆมันร้องไห้มันดิ้นรนแสดงถึงความทุกข์ให้ผู้ใหญ่ได้ดูเกิดขึ้นมาถูกแดดถูกลมก็เป็นหวัดเป็นไอเป็นโรคภัยไข้เจ็บนานาต่างๆก็เรียกพยาธิทุกข์เนี่ยรูปร่างกายแล้วก็จะมีส่วนใดในรูปร่างกายเนี่ยก็จะมีแต่โรคภัยไข้เจ็บที่จะเกิดขึ้นมันเขาเจ็บป่วยอยู่ในโรงพยาบาลไม่รู้เขาเป็นโรคอะไรบ้างเกิดขึ้นในร่างกายของคนมันพยาธิทุกข์อันนี้ชราความแก่เป็นทุกข์คนเราเกิดขึ้นมาแต่เล็กแต่น้อยใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆจะมาเฒ่ามาแก่ชราภาพเราก็เห็นคนเฒ่าคนแก่โอ้รูปร่างกายของคนเกิดขึ้นมาก็มาเฒ่ามาแก่หนังเหี่ยวหนังแห้งฟันหลุดฟันรอนแจ่มตอบตาฝ้าฟางเกิดขึ้นร่างกายก็อ่อนเพลียเดินไปไหนก็ไม่ไหวคนเฒ่าคนแก่เอาไปมาก็ต้องซักไม่เท่าคนแก่เอาไปมาก็มีแต่นั่งกับนอนเอาไปมานั่งก็ไม่ได้มีแต่นอนลักษณะความแก่เป็นทุกข์นี่เรามาศึกษาร่างกายเนี่ยอันนี้ความทุกข์เป็นโรคภัยไข้เจ็บอย่างนี้มันแก่อย่างนี้เหตุฉะนั้นก็เรียกว่าชราคือความแก่พยาธิก็คือโรคภัยไข้เจ็บแต่ความทุกข์ท่านเรียกว่ามรณะคือความตายเป็นทุกข์อันเป็นสอนแสดงให้เห็นว่าจิตของเราอารมณ์ที่เกิดขึ้นภายในจิตมีอารมณ์เกิดขึ้นเรียกว่าเกิดมีอารมณ์ดับไปเรียกว่าตายจุดหมายปลายทางเขาเรียกว่าอารมณ์เป็นไม่เอาหมายเอารูปร่างกายนี่ตายหมายเอาจิตเกิดจิตดับภายอารมณ์เกิดขึ้นภายในจิตเราคิดเรื่องนี้เดี๋ยวเรื่องนี้ดับไปเรื่องใหม่คิดเรื่องใหม่อีกมันเกิดอีกเรื่องนี้ดับไปคิดเรื่องใหม่ขึ้นมาอีกนี่เรียกว่าตายเป็นทุกข์ขึ้นมาเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับเหตุฉะนั้นรูปร่างกายของพวกเราเนี่ยทุกคนเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ได้ศึกษาเพื่อจะให้รู้ให้เข้าใจเป็นจึงสอนให้รู้ให้เข้าใจแล้วก็ถ้าคนใดรู้ทุกข์คนนั้นก็อยากพ้นทุกข์ถ้าคนไม่รู้ทุกข์คนก็ไม่อยากพ้นทุกข์นี่จุดมุ่งหมายที่เป็นให้ศึกษาถ้ามันมีความทุกข์แล้วมันเกิดมาจากที่ไหนทุกข์ยังค้นหารากเหง้าข้อมูลของทุกข์เกิดขึ้นมาเกิดมาจากสมุทัยนี่ความปรารถนาความปรารถนาก็เป็นกิเลสเป็นเหตุเรามีความปรารถนามาเกิดเป็นมนุษย์ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์มันยังไม่พ้นทุกข์ก็มาด้วยอำนาจของกรรมเนี่ยเขาเรียกว่ามันเกิดมาจากอวิชชาตัณหาอุปทานกรรมอวิชชาก็คือความหลงความลุ่มหลงไม่มีสติปัญญา
แต่เกิดตัณหากิเลสตัณหาเกิดขึ้นถ้ามีกิเลสตัณหาถ้ามีอุปทานให้ความยึดมั่นถือมันเอาไว้เหมือนบุคคลมีความปรารถนาจะไปเกิดข้างหน้าอีกนี่นะก็เลยมาสร้างกรรมการมาสร้างกรรมดีกรรมชั่วมันเนี่ยบางคนก็สร้างบุญมีความสุขบางคนก็สร้างบาปมันก็สร้างกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะบางคนก็ทำบาปบางคนก็ทำบุญทำความดีตัวนี้เป็นตัวที่เป็นก่อกรรมเกิดขึ้นมีอุปทานก็เรื่องกรรมก็นำให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ไม่มีสิ้นสุดลงได้ก็เป็นเรื่องอย่างนี้ที่เราจะศึกษากันในการปฏิบัติของพวกเราแต่เราหากรู้ว่าคือเราไม่มีสติปัญญาที่จะแก้ไขนั่นเองเขาเรียกอวิชชาอวิชชาแล้วก็ไม่รู้ก็เกิดตัณหาเอาไปตามอำนาจของตัณหาพาทะยานอยากมันอยากเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารมันก็ไม่สิ้นสุดนั่นเป็นอย่างนี้ความปรารถนาก็เรียกว่าเป็นกิเลสอุปทานก็เป็นกิเลสสร้างกรรมก็สร้างโดยกิเลสทั้งกรรมดีและกรรมชั่วให้ฉะนั้นจึงเชื่อมั่นในกรรมถ้าทำดีจะมีความสุขทำบาปความชั่วจะมีความทุกข์หลักพระพุทธศาสนานี่เราพากันปฏิบัติฝึกหัดอยู่นี่เป็นต้นเหตุทำให้เราเกิดทุกข์จึงไม่ได้ก่อภพก่อชาติเกิดขึ้นมาอย่างนี้พระพุทธองค์รู้แจ้งเห็นจริงปฏิบัติเข้าใจว่าการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเนี่ยเป็นวัฏจักรวัฏวนทำให้บุคคลทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดไม่สิ้นสุดก็เป็นเรื่องอย่างนี้เองฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจึงได้พากันปฏิบัติและศึกษาศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อจะให้เข้าใจในเรื่องนี้ให้จึงหาวิธีดับทุกข์ให้ได้จึงจะพ้นทุกข์นี่จุดมุ่งหมายของการปฏิบัติของพวกเราSo whatever we turn our attention towards to reflect and contemplate, this is a important part of practice of Dhamma practice. So that coming back to the foundations of the Buddha's teachings, reflecting and recollecting. For an example, the Dhammacakkappavattana Sutta, the first teaching of the Buddha, and to be able to hone in on the important points of Dhamma in that, which is that particular teaching is very full. So that just I say that the yankinchi samudaya dhammang sabantang nirodha dhammanti. Whatever is of the nature to arise, that is of the nature to cease. That is the fundamental insight that Ajahn saw that allowed him to enter the stream and to be the first person that was able to realize what the Buddha was really teaching, or to be able to reflect on all the different aspects of the Four Noble Truths. Of course, that the first discourse of the Buddhas was primarily the introducing the Four Noble Truths, and that the dukkha, the noble truth of suffering,
noble truth of the cause of suffering, noble truth of the cessation of suffering, noble truth of the path leading to the cessation of suffering. And in particularly, we really need to see clearly the cause. We know that we all suffer, but do we know the cause? Do we see the cause clearly, and not looking for causes outside of ourselves, but turning inwards and seeing the sort of kilesa and tanha that are driving that, the sort of defilements and desire that is kind of pushing us into suffering. Also recognizing and paying attention to suffering and seeing suffering for what it is, seeing this is suffering really clearly, because when we, whoever sees dukkha, sees that suffering, unsatisfactoriness really clearly, they're not going to. They won't want to suffer anymore. They won't want to be born again just to continue suffering. But in order to do that, because we need to be able to extinguish the cause, we need to pay attention to what's the origin, and to be able to bring that origin to cessation. So that the teachings that the Buddha gave are like they're kind of like water that is going to extinguish. The nature of water is that it's going to, if you pour it on a fire, then the fire is going to go out. The fire will be extinguished because the water is that's the nature of water. And so that similarly, the Dhamma cools and extinguishes all the different kilesa and defilement that are part of our tendencies and habits. So we need to understand how to implement the Dhamma in order for it to cool and extinguish, and understand also how the nature of the different defilements and desires, how they work, so that if one looks at it as an example, the ocean, it's impossible to kind of measure the breadth, the depth, the volume of the water in the ocean. It's really quite inconceivable how much there is, and in reality, sort of it's more impossible to measure the kind of kilesa and defilement, the defilement and desire that sort of fills the human heart. It's even more. How much there is there is even more difficult to measure. The ocean is it's never really full. I mean, it sort of ebbs and it sort of comes up and down, goes up and down a little bit from time to time, but it never really overflows its boundaries that much. And in the same way, they say the defilement and desire, it's never really full, it's never really replete, it's never really sort of content. There's this lack of fullness, so that we need to be able to free ourselves, recognizing these tendencies of the nature of defilement and desire, kilesa and tanha, that recognizing that, seeing that, and there is a danger there.
motivate ourselves to be able to free ourselves. And it can only come about through our own efforts and our own determination. And that effort and that determination also has to have a focal point. It has to one has to be able to find the mindfulness and the wisdom, satipanya, to free ourselves. It isn't, say, just through wishful thinking or through blind effort. The mindfulness and wisdom have to be functioning, and we need just recollecting and recognizing. The world is really full of suffering. It's really full of difficulties. It's really fraught with pain, and we need to motivate ourselves in order to free ourselves, rather than being complacent and being willing to be stuck in a world that is fraught with suffering. So that coming to practice, coming to live here, coming to ordain, coming to be a layperson, it's being here. It's not for the fun of it. It's not for just for a good time. We need to practice. We need to be willing to practice. So we're reflecting on all the different elements of suffering. The kind of the imperfections or the incompleteness of things, and just reflecting on the nature of the body. That we're all born with a body, and this body suffers from its nature to through birth, aging, sickness, death. This is a necessary part of having a body. That's what bodies do. So that and there's this discomfort, pain, difficulty that is part of having a body. It's like we're conceived, shortly after conception. We're quite sort of small and tiny, and we grow in our mother's wombs, and it becomes more and more uncomfortable. It's just stuck, encaged, entrapped in a womb, and then we get out, and the first thing we do is cry. I mean, it's not a happy experience. It's not, and we come out. And it's like we're sort of telling everybody when we come out that this is no fun. We're showing everybody, we're really not happy with this condition. And then we continue to grow up as it is in nature, and there's always different kinds of illnesses that are dogging along behind us. Everybody experiences some sort of illness in some way, shape, or form or another. There's always something. Then as we manage to manage to get through the various illnesses, but all that awaits us is old age. We just keep aging and getting older, and as we get older, and then we get weaker, we get slower, our faculties aren't as sharp, and everything just starts to slow down. We don't have the same energy, we don't have the same ability to stick with things. It's so that and we slow down to the point where maybe we might have led really active lives, but then we our kind of ability to be active sort of decreases, and finally we're just all that's left is sort of we're able to sitting and lying down, not so
able to get involved in activities anymore. And then, after a while, even sitting becomes too difficult. All we're left is just sort of lying there. One has to see the bane, the difficulty of this condition of having taken birth, taken on a body, and then, in the end is death. Nobody wants to die, but that is the only destiny that is possible for having taken on birth and having a body. So we suffer from all of this, and all the sort of kind of subsidiary types of suffering that one gets into from having a body, identifying with the body, attaching to the body, likes and dislikes, and views and opinions that are around having sort of embodied form, having a sense of identity around being a me who has a body, and this is so that we need to really kind of search out, dig down to find the root of all the what's the problem, what's the difficulty, and what's the way out. So that we have to recognize that it's our desire, this tanha, that is actually seeking. We're seeking this. We're seeking physical experience. We're seeking bodily experience. We're seeking identification, the experience of identification, being somebody, something, being, and that tanha is supported and circles around avijja and upadana. So avijja, tanha, upadana, they're sort of spinning around each other. Avijja being that ignorance, lack of true knowledge. Tanha, desire. Upadana, attachment, clinging. So this keeps a cycle of karma going. These root kind of defilements are keeping a karmic process going, where having the fruits of actions, karma is sort of feeding, is being fed, and then is producing results, which are then creating reactions. So this whole cycle is spinning of ignorance, desire, attachment, karma feeding back into ignorance, attachment. This is circling around and around. So and whether it's good karma or bad karma, it just keeps the cycle going. It's not, it isn't as if one says, "Oh, if I just only do good karma, then I'm gonna somehow be free." It's the nature of karma to keep producing results, so that to be able to study this, really take this cycle, something to be investigated, studied, understood. Because it's sort of, as long as avijja, tanha, and upadana are functioning, we're going to continue to suffer, and that's just the way it is. So that to be able to recognize that the practice, what we call Dhamma practice, meditation practice, Buddhist practice, it's in order to be able to see this clearly, to see these cycles clearly, see this clearly, and to be able to pull back from those cycles of suffering, cycles of birth and death.
and to really be free. That is the possibility we have. So to recognize that we're all studying, and we're in order to understand this way of practice, and recognizing that the way of practice, the way of training ourselves, is its goal. Is freedom from suffering. It's recognized the goal is not to just kind of make things a little bit better, a little bit more comfortable, but it's to be really be free, and that is something to both recollect, remember, and encourage yourself with. อธิบายขันธ์ห้าไปแล้วเมื่อกี้นี่อธิบายเรื่องขันธ์ห้าไปด้วยครับก็แล้วแต่ครับดีครับเพราะว่าเป็นจุดกลางถ้าอาจารย์ประสนโนอธิบายเรื่องขันธ์ขันธ์ห้าคือภาราวีปัญจขันธาขันธ์ห้าเป็นภาระหนักที่เปรียบเทียบรูปร่างกายของพวกเรานี้เป็นภาระจริงว่ามีความทุกข์มีภาระที่จะดูแลรักษาจะให้สมหวังสมปรารถนาของพวกเราแต่ก็มันไม่สมหวังสมปรารถนานี่ก็เลยมีทุกข์เหตุฉะนั้นร่างกายจึงถือว่าเป็นบ่อเกิดแห่งโรคภัยไข้เจ็บเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์เป็นบ่อเกิดแห่งภาระที่จะดูแลการดูแลรักษาร่างกายเราทำการทำงานอะไรทุกสิ่งทุกอย่างพากันทำแสวงหาทรัพย์สมบัติเงินทองนี่ก็ดอลลาร์ทั้งหลายที่การทุกข์ยากลำบากจะขับรถขับเรือขับเครื่องบินก็ดีทำไร่ทำนาทำสวนการก่อสร้างพัฒนาอะไรทุกอย่างก็ต้องการดอลลาร์มาบำรุงร่างกายมีร่างกายแล้วต้องซื้อเครื่องนุ่งเครื่องห่มมานุ่งมาห่มเกิดทุกข์รูปร่างกายแล้วก็ต้องมีอาหารการกินก็จะได้ดอลลาร์มาซื้ออาหารการกินไม่ได้อยู่ได้กินก็ไม่ได้พระไม่ได้ฉันก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องเป็นทุกข์ให้มีรูปร่างกายแล้วก็ต้องซื้อเอามาใช้ซื้อบ้านซื้อช่องซื้อรถซื้อเรือซื้อสิ่งของหลายสิ่งหลายอย่างที่พลิกขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกเพราะมันเป็นทุกข์เพื่อจะให้มีความสะดวกก็ต้องอาศัยดอลลาร์แสวงหามาโดยยากลำบากรูปร่างกายนี่ก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บนานาต่างๆเกิดขึ้นก็ต้องแสวงหาดอลลาร์มาให้อยู่ซื้อยาให้แพทย์ให้หมอเขาดูแลรักษาฉะนั้นจำเป็นมันจึงจำเป็นยังมีความทุกข์ในการแสวงหาสิ่งของทั้งหลายมาบำรุงบำเรอเพื่อจะให้มีความสุขแต่มันก็ไม่สุขสักทีมันก็ยังทุกข์อยู่รูปร่างกายนะจึงถือว่าเป็นภาระแล้วก็มาดูแลว่าภาระที่จะดูแลรูปร่างกายเนี่ยที่มันเป็นทุกข์อยู่เนี่ยจะทำยังไงที่ให้มันมีความสุขมันก็ไม่สุขสักทีมันเราทำอะไรทุกอย่างต้องการให้มีความสุขแต่จะไม่อยากทุกข์การเรื่องร่างกายของคนเรานะเวลามีความร้อนมันก็ทุกข์ต้องหาน้ำแสวงหาน้ำมาอาบร้อนก็ดีต้องทำพัดลมต้องทำแอร์คอนดิชั่น
มาเพื่อจะให้มันเย็นมันสบายแต่เมื่อเราออกจากห้องแอร์ไปมันก็ร้อนอยู่หลังเก่าเกิดขึ้นมาในโลกนี่อยู่ในโลกนี่อยู่ใต้ดวงพระอาทิตย์เนี่ยดวงพระอาทิตย์ตกมันยังร้อนได้ทำให้เรามีความทุกข์หน้าหนาวเกิดความหนาวมาก็เป็นทุกข์สร้างบ้านก็ต้องสร้างเตาผิงไฟสร้างโรงงานทำเครื่องนุ่งห่มมานุ่งมาห่มทำผ้าห่มให้อบอุ่นก็ทำฮีเตอร์มาเพื่อจะให้มันอบอุ่นออกจากฮีเตอร์ไปก็ต้องหนาวสั่นไปขึ้นรถขึ้นเรือทำการทำงานนี้ไปไหนไม่พ้นนี่ก็เรียกว่ามันทุกข์กับร่างกายอย่างนี้เรื่องหิวน้ำจะหาน้ำดื่มตามลำห้วยตามทะเลตามอ่างน้ำที่ไหนก็ห้วยหนองคลองบึงอะไรก็ดื่มเลยก็ไม่ได้ต้องตั้งโรงงานกันน้ำมันแล้วดั้มดื่มกันทุกวันถ้าหิวมามันก็ทุกข์ไม่ได้ดื่มน้ำก็หายน้ำมีร่างกายหายน้ำก็หิวอาหารเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องกินอาหารแสวงหาเงินดอลลาร์มาก็เพื่อจะซื้ออาหารการกินเป็นเรื่องใหญ่ไม่ได้อยู่ได้กินไม่ได้ไม่ได้อยู่ในชั้นไม่ได้พระก็ดีต้องทุกข์ยากลำบากแสวงหาอาหารมาดูมาแลมาเลี้ยงร่างกายกินแล้วชั้นแล้วก็ไม่แล้วต้องสร้างห้องน้ำต้องไปปลดทุกข์ก็มีห้องน้ำให้ปัสสาวะอุจจาระอีกทุกข์เข้าไปอีกอยู่อย่างนี้แหละเหตุฉะนั้นร่างกายจึงเป็นเรื่องอย่างนี้ทุกข์ในอริยบทยืนนานก็ไม่ได้ปวดขาเดินไปมากกับขาอ่อนเพลียนั่งเสียดีกว่านั่งไปเก็บขาเก็บเอวอีกนอนเสียดีกว่าลงนอนไปนอนมาเจ็บสันหลังอีกเจ็บข้างลุกขึ้นมาอยู่อย่างนี้แหละท่านมีทุกข์อย่างนี้เหรอเราจะรับรองไหมว่ามันเป็นทุกข์ไหมเป็นมีภาระไหมการดูแลร่างกายเกิดขึ้นมาแล้วจะเห็นทุกข์ไหมทุกขสัจทุกขังอริยสัจจังมันร่างกายทุกขสมุทัยอริยตังก็คือสมุทัยเป็นกิเลสทำให้เกิดทุกข์เราได้อธิบายกันมาเกิดเป็นรูปร่างกายแล้วก็เป็นอย่างนี้จะร่ำรวยมั่งมีทุกข์จนสวยงามขี้เหร่ก็ดีไม่สวยก็ดีถ้าเป็นอยู่อย่างนี้ให้มีความทุกข์ต้องดูแลมันอยู่อย่างนี้จึงเรียกว่าเป็นภาระเกิดขึ้นมาให้เกิดอยู่บ้านใดเมืองใดประเทศไหนก็มีภาระหมดฉะนั้นธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนสัจธรรมจึงมีทั่วโลกมีทุกประเทศในโลกนี่คนไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องอะไรก็หาว่าไม่มีพุทธศาสนาพุทธศาสนามีทุกประเทศนี่มีคนเกิดมามีสัตว์เกิดมาในโลกมีเหมือนกันหมดเลยก็มีทุกข์เหมือนกันเอาละร่างกายนี่มีความทุกข์ที่จะดูแลรักษาทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนอยู่ทุกข์อยู่ตลอดความสุขแค่5 นาทีก็ยังจะไม่มีฉันอยากให้พวกเราเห็นอย่างนี้อันนี้ทุกข์กายแล้วมาทุกข์ใจที่เป็นทุกข์มันถ้าหากมีภาระเกิดขึ้นใจก็เป็นทุกข์ใจมีความทุกข์โศกเศร้าโศอาการดูนุนองโศเกหิปริเดเวหิดุเกหิโดมนัสสิปายาสิหิ
โสเกหิความโศกเศร้าโศกาดุลโลกิปริเดวิหิคือพิไลลำพันธ์ฮิจิโลเกหิปริเดดุเขหิโดมนัสเสหิความเหี่ยวแห้งใจอัดอั้นตันใจไม่พอใจนะอุปายาเสหิอุปายาตความโศกเศร้าโศกาดุลร้องห่มร้องไห้น้ำตาพุ่มพองนองเนตรไม่สมหวังสมปรารถนาเรียกว่าทุกข์ใจทุกข์ใจที่จะแสวงหาทางพ้นทุกข์เพื่อไม่อยากให้มันมีเป็นเรียกว่ากิเลสตัณหานั่นก็คือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาที่พาให้เกิดทุกข์กามตัณหาความเพลิดเพลินในกามอารมณ์ทั้งหลายรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งหลายเพื่อจะให้สมหวังสมปรารถนาเลยพาให้เราทุกข์อยู่มันไม่สมหวังกามตัณหาภวตัณหาธรรมปัญหาแต่ว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ภวตัณหาอยากให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ให้ได้สมหวังอย่างโน้นอย่างนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยภวตัณหาวิภวตัณหาไม่อยากเป็นโน้นเป็นนี่ไม่อยากทุกข์วันนี้เป็นวิภวตัณหาเกิดขึ้นมาแล้วมันอยากทุกข์แต่มันก็ทุกข์มันก็เลยทุกข์ที่บัดนี้ไม่อยากให้มันเป็นโรคภัยไข้เจ็บมันก็เป็นมันโรคภัยเจ็บนานาต่างๆเกิดขึ้นในร่างกายมันเป็นอย่างนี้วิภวตัณหาไม่อยากแก่ไม่อยากเฒ่ามันไม่อยากชราเกิดขึ้นมาแล้วนั้นวิภวตัณหาสุดท้ายก็ไม่อยากตายก็ดื้อตายไปร่างกายนี่โอ้มันเป็นอย่างนี้กามตัณหาอยากได้กามารมณ์รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะสมหวังนี่แหละกามตัณหาภวตัณหาก็อยากเป็นโน่นเป็นนี่ให้ได้สมหวังของตนแต่มันก็ไม่ได้วิภวตัณหาก็ไม่อยากเป็นโน่นเป็นนี่คำว่าไม่อยากเป็นนั่นคือไม่อยากเก็บจากป่วยไม่อยากเฒ่าอยากแก่ก็ไม่อยากตายแต่มันก็เป็นไปมันอยากวิภวตัณหามีแต่ของผิดหวังทั้งนั้นเลยไม่ได้สมหวังมันจึงสรุปย่อมเป็นสร้างนาลาปฏิธรรมเป็นทุกขังปรารถนาสิ่งใดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้สมหวังสมความปรารถนาสิ่งนั้นแหละเป็นทุกข์เกิดขึ้นมานี่เราก็เลยทุกข์ทุกข์อยู่อย่างนี้เราจะสร้างปัญญาของเราให้รู้ว่าสิ่งนี้เป็นทุกข์คือรูปร่างกายให้ได้ทำความเข้าใจให้รู้ว่ารูปร่างกายนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่เกิดขึ้นมาเลยจึงสรุปให้เข้าใจเพื่อจะให้รู้รูปร่างกายนี้เกิดขึ้นมาเป็นของที่ไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์สิ่งใดนั้นเป็นทุกข์สิ่งนั้นก็เป็นอนัตตาพระพุทธองค์ทรงสอนให้พวกเรานี่ศึกษาเรื่องเราเกิดมานั้นมันเป็นทุกข์เราจะปลดทุกข์จะปลดเครื่องทุกข์จะแก้ทุกข์ถ้าเรียนทุกข์ให้รู้เพื่อจะผ่อนคลายที่จิตใจที่ยึดมั่นถือมั่นเป็นอุปทานความยึดว่าอาหังการมันมังการเป็นตัวเราตัวของเรามันพระพุทธองค์จึงทรงตัดเทศนาเอาไว้เพื่อจะให้รู้จักในอนัตตลกนัสสูตรฉะนั้นถ้าหากเราไม่รู้เราก็จะผ่อนคลายไม่ได้จึงได้จำเป็นฝึกฝนรวมจิตใจให้สงบเราจะมาพิจารณากายานุปัสสนาสติปัฏฐานังเป็นทางที่จะให้รู้ให้เรานี่เข้าใจนะ
เป็นจึงว่ารูปังอนิจจังรูปังทุกขังรูปังอนัตตาเป็นให้ศึกษาว่าทำไมรูปร่างกายของเราจึงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้ทั้งเราก็ว่าเป็นของเราแต่ทำไมมันจึงไม่สมหวังสมปรารถนาที่เราปรารถนาอยากให้สมหวังนี่เป็นอย่างนี้เป็นจังให้เป็นเทศอยากให้เรารู้ว่ารูปร่างกายนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วมันเกิดขึ้นมันมีตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปเป็นจังว่าที่พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องอย่างนี้แล้วก็จะได้พิจารณาให้เข้าใจว่าอะไรทุกอย่างเกิดขึ้นสิ่งนั้นก็ต้องดับเป็นธรรมดาที่พุทธองค์ทรงเทศสอนธรรมจักรปวัตตนสูตรโปรดปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าเนี่ยพระพุทธองค์ตรัสเทศนาจบลงอัญญากุณัญญะก็เข้าใจว่ายังจินจิสมุนัยสัมมังสบันดังนิโรธธรรมมันติว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นในโลกสิ่งทั้งปวงย่อมแตกดับเป็นธรรมดาเป็นปกติมันเป็นสภาวธรรมเป็นธรรมดาเหมือนคนเราเกิดมาอยู่บ้านใดเมืองใดประเทศไหนก็แล้วแต่เกิดมาแล้วต้องตายเป็นธรรมดาถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วเราจะศึกษาให้รู้อย่างนี้เพื่อให้ใจของเรายอมรับรูปร่างกายนี้เป็นธรรมชาติธรรมดาและสังขารทั้งหลายก็ดีที่เราพากันหลงโลกอยู่มันก็เป็นธรรมดาหมดเหมือนกันนั้นมันจึงได้ดวงตาเห็นธรรมพอเห็นของจริงอย่าไปเห็นความเกิดเห็นความดับด้วยกันให้รูปร่างกายของพวกเรานี่เป็นจังขยายให้ศึกษาให้เราเรียนให้รู้ว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามันฉันอยากให้พวกเรานี่มีสติปัญญาเห็นรู้ตามความเป็นจริงของเขาถ้าตามใดเราไม่มีสติปัญญารู้ตามเห็นตามความเป็นจริงของเขาเราก็หลงอยู่เราก็ทุกข์ใจนะทุกข์ที่ใจมันใจเป็นตัวยึดมันถือมันก็เลยทุกข์ที่ใจเราอยากให้มันรู้แล้วมันจะไม่ทุกข์ที่ใจร่างกายมันทุกข์อยู่แน่นอนก็เลยใจจะไม่ทุกข์จะดูแลไปดูแลรักษาไปในจุดมุ่งหมายเป็นชังเทศอนัตตลักขณสูตรสอนปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าอีกจึงได้บรรลุธรรมได้เป็นพระอรหันต์หมดทั้งห้าองค์เลยก็เข้าใจเลยนะจะพ้นทุกข์อยู่นี่รูปังภิกขเวอนัตตามันทำไมจะว่ารูปเป็นอนัตตารูปังภิกขเวอนัตตาเหตุฉะนั้นพวกเราทำไมพระพุทธเจ้าถึงเทศสอนอย่างนี้เหมือนกับว่าสอนแล้วมีผู้ตอบในตัวตอบในตัวอนัตตกนสูตรรูปังนิจจังวานิจจังวาติรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงมันภาษาไทยมันเหมือนกับว่าอนิจจังพันเตไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะยัมปนานิจจังดุขังวาตังสุขังวาติเพราะสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าดุขังพันเตถ้าเป็นทุกข์พระเจ้าค่ะยัมปนานิจจังดุขังวิปริณามะธรรมังกัลลังนุตังสมุทตุงถ้าสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์อย่างนี้เอตังมะมะเอโซหมัตมิเอโซมีอัตตาตินั่นเป็นของเราเราเป็นนั่นเป็นนี่นั่นเป็นตนของเราไม่มันก็ถามมันโนเฮตังพันเตไม่ใช่พระเจ้าค่ะนี่เหมือนพระพุทธเจ้าถามพระสาวกถามปัญจวัคคีย์
ทัตมาจิหายังกินกิรูปังอตีตานากตะปัจจุปนังอาจตังวามิตวาโอลาลิกุงวาสุขุงวาหีนังวาปณิตังวายันดูริสันติเกวารูปนี้ภายในก็ดีภายนอกก็ดีหยาบก็ดีละเอียดก็ดีเร็วก็ดีปานีตก็ดีอยู่ไกลก็ดีอยู่ใกล้ก็ดีสัมบังรูปังเพิ่นสักว่าแต่รูปมันเข้าใจว่ารูปร่างกายนี้จะก่อสร้างอะไรทุกสิ่งทุกอย่างตึกลานบ้านช่องก็ตามวัตถุธาตุทั้งหลายอยู่ไกลๆเพิ่นก็ตามรูปร่างกายคนจะอยู่นอกประเทศเรามันอยู่ประเทศอื่นก็ตามมันเร็วก็ดีหยาบก็ดีละเอียดก็ดีปานีตก็เพื่อสวยงามบรรจงเข้ามารูปจะสวยจะงามจะไม่สวยไม่งามก็ดีเหมือนกันหมดอยู่ที่ใดเกิดก็แตกดับอยู่ที่นั่นนั่นอันนี้เป็นว่าอย่างนี้สบังรูปังก็สัพเพรูปเนตังมะมะเนโสหมัตสมินาเมโสอัตตาตินั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นเป็นนี้นั่นไม่ใช่ตนของเราอันนี้พระองค์ท่านสอนอย่างนี้เพื่อให้จะว่าร่างกายของเรานี่ไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นเป็นนี้ไม่ใช่ตนของเรามันบอกไม่ได้อย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติมันเอวะเมตังยถาภูตังสมปัญญายัตตบังพวกเธอต้องพิจารณาให้เห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้มันอยากให้พวกเรานี้พิจารณาให้รู้เห็นตามความเป็นจริงของรูปร่างกายของพวกเราเนี่ยตั้งแต่ความไม่เที่ยงก็มีทุกข์ก็เป็นอนัตตาอยากให้เห็นเป็นไตรลักษณ์นี่จะสรุปลงไปให้จิตใจนี่ยอมรับสารภาพว่าจิตใจนี่มาอยู่กับรูปร่างกายนี่เขายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเขาบัดนี้เขาจะเรียนรู้ว่าเขาหมดสิทธิ์แล้วหมดสิทธิ์แล้วหมดสิทธิ์ควบคุมดูแลไม่ได้เป็นตามสภาวธรรมเป็นธรรมดาเพื่อเห็นด้วยปัญญาอริยไตรตรองไข้ควรให้ถี่ถ้วนให้ละเอียดเข้าใจแจ่มแจ้งชัดเราจึงจะได้ผ่อนคลายความยึดมั่นถือมั่นของจิตของเราเนี่ยเป็นอุปทานก็เลยเรื่อยจะได้ปล่อยวางอุปทานใจจึงจะได้สบายอยู่นะมีความสุขเกิดขึ้นรู้ว่าเราอยู่กับสิ่งเหล่านี้แล้วถ้าก็เป็นอย่างนี้แล้วบังคับไม่ได้แล้วก็ต้องวางมันแต่ก็ต้องดูแลเฉยๆมันเรามีรูปร่างกายเนี่ยแต่เราถือว่าไม่ใช่ของเราแล้วแต่เราจะรักษาไว้เพื่อใช้ทำประโยชน์มันทำประโยชน์นะเขาจะทำบุญเขาก็ต้องอาศัยรูปร่างกายจะรักษาศีลก็อาศัยรูปร่างกายจะนั่งเจริญภาวนาทำใจให้สงบก็อาศัยรูปร่างกายใจสงบแล้วก็มาพิจารณารูปร่างกายและเข้าใจรูปร่างกายจึงจะได้ปล่อยวางมันทุกข์จึงจะไม่เกิดขึ้นแก่จิตใจนี่วิธีดับทุกข์ก็จะให้รู้จึงเรียกว่ายังกินกิจสมุทดังธรรมังธรรมังตังนิโรธธรรมังว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งปวงย่อมแตกดับเป็นธรรมดาถ้าสรุปลงไปตรงนี้มันเนี่ยเหตุฉะนั้นพวกเราปฏิบัติก็จะพยายามที่จะปฏิบัติไปอย่างนี้เพื่อจะให้เข้าใจก็จึงจะได้ผ่อนคลายความยึดมั่นของเราให้เรามีความสบายเกิดขึ้นถ้าหากเราเรียนสิ่งนี้แล้วเราก็จะเรียนต่อเรื่องรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเพื่อจะแก้ไขกิเลสเนี่ยหรือจะเรียนเวทนาจิตธรรมก็อันเดียวกันที่จะปฏิบัติเหตุฉะนั้นก็จำเป็นที่พวกเราต้องปฏิบัติPaul started to
kind of hesitated a bit and says, "Should I go on with the 5 khandhas?" I was, "Yes, please." So that to pay attention to the say these 5 khandhas, and that recognize their nature. Like there's a famous quote to the Paralawe Panchakanta. These 5 khandhas are a burden, and there's a burden in all aspects of these khandhas. The 5 khandhas are being a burden. We have to we have to look after these khandhas that we consider us. We have to be seeking sort of all the economies of the world, all the money that is sort of sought that's just for looking after these 5 khandhas. It's the burden of having to earn a living to get the possessions that we want, sort of have a house, have a car, have food, and we're constantly seeking and being burdened by all this. This is suffering. We all have to rely on these external requisites. Whether one is whoever one is, whether one's a monastic or lay person, in the world or not in the world, we still have to rely on these external requisites, and it is a burden. We all have to rely on seeking the means of supporting ourselves in the world. It's just the nature of having these 5 khandhas, and however we do it. I mean, it's manifold ways of doing it, but it still is a burden. It has to be done in some way, shape, or form. There's this constant seeking, and that's a burden. We all want to have pleasure and happiness, and it always seems to be just beyond our grasp. It's just not quite there. It's so elusive, and so there's this constant seeking, and to be able to recognize how the mind is driven by that seeking, where we experience heat, and then we seek to find something that's going to be able to cool us down. We look for water to bathe with so that we can cool down. But then we're actually still not comfortable, so we try to go in to find some room, some shelter or something, some air. We finally looking for some air conditioned climate that is perfect for us. So the seeking, and of course, then it isn't just always hot where we get cold, and then we start to have to seeking a home, a shelter, heaters, blankets, clothes. Where there's this constant sort of seeking of things to attenuate the experience, the suffering of being cold, so that we really can't escape the suffering of the body. And so it's always, the body is always uncomfortable in some way, shape, or form. It's the nature of the body. It's a burden that we're constantly trying to deal with. We get thirsty, and we have to, we look for water. We try to we have to seek out water from different sources. We find some stream or some creek or something, and then we worry about it not being clean enough. So then we have to
filter it, and we have to treat it, and then we have to, and there's sort of whole industries of bottled waters just to provide clean water for people. It's this burden of thirst, and then we get hungry. The body gets hungry. We're seeking food. This is a really big problem. We're always hungry. We're always looking for something to eat, looking for something to snack on, and we find the food, and we're trying to find foods that we like. It isn't as if we can just be content with whatever food we get. We're always trying to find foods that we like, we prefer, and then we're able to sort of find something that we like and prefer and enjoy eating, but it's still a problem because then we have to find a toilet, and that's even bigger problem. It's just having to build toilets in monasteries because you're feeding people. So that there's just this burden. We're burdened with having a body, and our body moves from posture to posture, and it's sort of the reason why we keep moving is because we're uncomfortable, and then we try to find a comfortable posture. And if we're after we get tired from walking or standing, and then we sit down wanting to be comfortable. So then we can't sit for too long. We get tired of that. We want to lie down. Of course, so we can't even lie down all that long, and we need to get up again. So there's this burden of having a body. And this is actually, all of this is just the noble truth of suffering. This is the first noble truth sort of in our face. And to be able to see it as a noble truth rather than succumbing to the constant searching or the complaining about it, or but really paying attention to this as a noble truth, and that this is what's called a Satyadhamma. This is the true nature of things. It applies. This Satyadhamma applies everywhere. It's not just us, it's everybody. It isn't just America, it's every country on the planet experience this suffering. So that it's, and whatever people do to ameliorate it, attenuate it, try to cover it over in some way, there isn't 5 minutes of freedom from suffering anywhere. And until it's seen through wisdom, until it's seen through insight, and seen through these characteristics of the true nature of things that the Buddha is pointing to. And this isn't. This is the nature of the suffering nature of the body, but it isn't just the body that suffers. It's also the mind. The mind is suffering along at the same time. The Buddha said it's like that soka pariteva dukkha domina supaya sapi dukkha. Mental pain, grief, sorrow, lamentation, despair. This is all suffering that we experience. And recognizing that this bodily suffering, mental suffering, it's driven from a cause. It has a very clear cause, and those are the different forms of desire, kama tanha, that desire that carries us to
to suffering. The infatuation with gratification of the senses, trying to gain that pleasure and delight from sight, sound, smells, taste, touch. Bhava tanha, that desire to have, to be, to become, to get and be the things one wants. And vibhava tanha, to say the not wanting to be, the not wanting to have, not wanting to become. And the things we don't want, we don't want sort of this situation, this occurrence, this characteristic, these things we don't want. It's sort of happening all the time. We don't want old age. We don't want death. But all of these things we have to experience it. So that we're always being frustrated because we're not getting things according to our desires. Our desires are pushing in one way, and reality is something completely different. We're not getting things as we want it. So that the Buddha points to that as that that in the Dhammacakka Sutta that whatever we desire, whatever we wish for, and we don't get that, then that is suffering. So that on whether it's physical, mental, external, internal, that is it's a source of suffering. So that seeing all of this, the whole sort of shooting match, as impermanent, as uncertain, as inconstant, and that whatever is, say, impermanent and uncertain, that is dukkha, that is suffering. It's unsatisfactory. Whatever is impermanent, subject to suffering, one can't really take that as a self. It's not worthy of taking as a self, to be taken as atta. So that to recognize how that, say the sense of, this truth of anatta, because things are impermanent and suffering, and then to be recognizing and investigating how we do create, or try to create, a sense of self in that ahankara, mamankara. It's the I-making, the mind-making. It's just an activity that we engage in. We're engaged in creating the I and the me and the mind. So to see what that is based on, and we'll step back from that when we see it clearly. So this is why we say we rely on the Satipatthanas, the four foundations of mindfulness, because it helps us to see more clearly these sort of characteristics and universal characteristics, nature of things. So seeing the body as impermanent, rupang aniccham, rupang anatta, seeing the body as not self. All of them, see these khandhas. We want it to fulfill our preferences. We want the body to satisfy us, but it never does. So the Buddha pointed to this nature that whatever arises, we'll see. Yam kinchi samudiyatama sabantang nirodhatama. All that is of the nature to arise, all that is of the nature to cease. And that's sort of the kind of
the Dhammacakka Sutta, this is where it first comes up, and it's a truth that comes up over and over again throughout the teaching of the Buddha. And this is what's called a Sambhava Dhamma. This is the way it is. This is how things are, and it has to be this way. That's its nature. It has to be that way. It has to be impermanent. It has to be anatta. It's not. The Buddha isn't sort of making up these categories, or that this is just the way nature is. So that for us as practitioners, we have to see this nature, this Sambhava Dhamma, as ordinary, as natural. That's the way it is. And whenever when this is seen clearly, then there's a freedom comes into the heart, because we're really taking on the true nature of things. We're really allowing things to be the way they are. So that we all sort of need to rely on the just mindfulness and wisdom, satipanya, in order to see this. Sort of the desire of the Buddha, the wish of the teachers to wish, to want people, everybody to have mindfulness and wisdom, to be able to see impermanent suffering, not self, so that people won't continue to experience dukkha, to increase dukkha, to be stuck in dukkha. And this is why the Buddha taught also the Anatta Lakkhana Sutta, the teaching on the characteristic of anatta, and the discourse on not self. And when the Buddha taught that to his first 5 disciples, it was at that point that all 5 were completely liberated, completely enlightened. And we probably wonder, how could this be? How can they just get listen to a discourse about this impermanence, suffering, non-self, and then all of a sudden be enlightened? But if we, the Buddha asked it to be able to question oneself and to see, and as he uses in the structure of the discourse, he uses a question and answer, so that people are having to reflect and investigate on. So as the Buddha asks, is the body permanent or impermanent? Well, it's impermanent. Well, whatever is impermanent, is that conducive to happiness or suffering? Well, it's conducive to suffering. It's not really satisfactory. And all that which is whatever is impermanent and is suffering, is that worthy of being taken as a self? This is no, not at all. No, it has to be non-self. This has to be not self. It has to be anatta. So that seeing the body in that way, this is not self.
And then seeing that truth of not self, these truths of impermanence and suffering and not self, this applies. Whether sort of near or far, subtle or gross, coarse or refined, inner or outer, all of those, wherever, however, whatever. All of this is not ours. There isn't any sort of exception to that. It has to be not self. So that reflecting on that with wisdom allows us to see things as they truly are, and seeing these truths of anicca, dukkha, anatta, so that we're able to turn back from our clinging, turn back from our attachment. And that turning back then allows us to sort of let go, to put it down. And by, we let go and put it down, relinquish, because we see clearly, because it's seen clearly, it's seen through, it's penetrated. And when we truly let go, then there's a completely different kind of happiness that arises. And there's a sort of the happiness of freedom. And we still look after our bodies, we still have to care for our bodies, because there's a sense of kindness and gratitude that we have toward the body. Without a body, then we wouldn't be able to perform actions, we wouldn't be able to engage in things which are meritorious and skillful. We wouldn't be able to practice and train. We wouldn't be able to reflect and investigate. So that it's we rely on our body in a way that takes us to freedom. So that the practice is such that we practice in order to see clearly and to be well established, firmly established in that which is conducive to happiness, peacefulness, sort of true happiness, true peace. And this isn't just about the body, because it extends to we have to continue to extend this reflection to carry through to Vedana, feeling, sanya, perception, sankhara, mental formations, vijnana, consciousness. These, all of the five khandhas, they have, all of them have this characteristic, to reflect and extend it to the satipatthana, the four satipatthanas of not just sort of the Gayanupassana satipatthana, but they also continue to the feeling, citta, the Dhamma. These are all of these aspects, taking it from the body and extending the same principle to the realm of the mind. So that we need to make this determination to practice, to train, to reflect in order to penetrate this Dhamma, this teaching. ยาวครับยาวได้ดีครับนะยาวได้เรื่องละเอียดหน่อยครับไม่ได้ละเอียดนั่นก็ไม่เข้าใจวันนี้ถามดูว่าพอจะเข้าใจไหม So he said it's kind of long, wasn't it? And I said, yeah, it was kind of long, but it was really good. I said, well, it's important to sort of treat it a bit more care and be a bit more refined in looking at this. So he asked if there's people understand, is this
clear? Has anybody got questions? ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ไม่รู้จักจะปล่อยวาง ต้องรู้และเข้าใจดีก่อน He said if you don't understand this, he said if you don't understand this, then you aren't able to let go yet. So that in order to let go, this needs to be understood. ความยึดมั่นถือมั่นการเราเขามันก็จะได้ลดลงไปว่าเขาคืออะไรเราคืออะไรไม่รู้จักแล้วมันนี่จะลดความโกรธลงในตัวมันจะไม่โกรธกันเนาะไม่โกรธไม่เกลียดกันเพราะให้เขาก็เป็นอย่างนั้นเราก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันไม่รู้ว่าจะไปโกรธกันทำไมฮะเนี่ยตรงนั้นใช่ไหมเนี่ยมันก็ละกิเลสโดยตรง So understanding these khandhas, and anicca, dukkha, anatta. When we understand this, then we're able to let go and penetrate. But then also, by really being able to let go in this way, then we'll live in a way that we're not sort of irritated or averse, don't get caught in anger, because we also understand what is the sense of creating me and creating other, because that's when we're deluded or confused by these khandhas and not seeing the true nature of things, and we're constantly creating a sense of self and other, me, and that out there, and that will always there'll always be sort of aversion, irritation. We don't get along in harmony. But by seeing this clearly, and not creating that sort of self and other, then why would it doesn't make any sense to get averse or angry at anything. It doesn't. It's just not worth it. It has no kind of ground or root to grow on. มันพระพุทธเจ้าเทศน์อนัตตลกนันสูตรรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงถามรูปเที่ยงไหมหรือไม่เที่ยงมันถามอย่างนั้นเหมือนกับพระปัญจวัคคีย์ตอบไม่เที่ยงพระเจ้าข่ามันว่ากันรูปเรานี้เที่ยงแท้แน่นอนมันไม่เที่ยงจริงๆแต่มันก็ใช่มันภาษาอังกฤษ no ให้ตังพันเตไม่ใช่เป็นภาษาอังกฤษ no ตัวเดียวกันนะก็ได้อะก็ได้ไม่ทั้งนั้นปฏิเสธทั้งนั้นภาษาอินเดียก็สิ่งใดไม่เที่ยงมาแล้วว่ามันเป็นทุกข์หรือเป็นสุขถามก็ทุกขังพันเตทุกข์แต่ถามว่าเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็ต้องตอบเลยเป็นทุกข์ก็นั่นถ้าสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นตนเป็นตัวเราไหมบังคับไม่ได้มันเป็นทุกข์ไม่ใช่ใช่จึงตอบไปตามนั้นนะไม่เที่ยงกันจะทุกข์เป็นทุกข์เป็นอนัตตาถ้าเป็นอนัตตาก็ไม่ใช่เราที่แบบนี้บอกไม่ฟังคำสอนของเรานะมีใครบ้างร่างกายมันบอกมันเชื่อเรามันไม่เชื่อสักคนเลยในโลกเนี่ยเห็นไหมไม่อยากแก่มันก็แก่บอกให้ฟังคนหนุ่มๆก็จะแก่ตามคนแก่ไปเรื่อยอยู่อย่างนี้นะให้
าอยากเก็บมันก็ดื้อเก็บอีกไม่อยากเป็นโรคดื้อเป็นเห็นมันก็เป็นแต่เขาประกาศจริงๆก็คือคนไม่อยากตายมันดื้อตายตรงนั้นตอนนั้นประกาศ not sell แน่นอนอันนั้นมันแปลว่าไม่ใช่จริงๆเราก็ไม่ปู่ย่าตายายก็ไม่อยากตายนี่จากลูกจากหลานครูบาอาจารย์เป็นพระปฏิบัติมันก็ไม่อยากหนีจากลูกศิษย์ก็ไปนี่จากลูกศิษย์ไปเรื่อยๆนะก็เป็นเพื่อนฝูงก็ไปนี่จากกันไปทุกวันเนี่ยเราก็ไปกันเป็นสัจธรรมไม่ต้องใช้อาวุธไม่ต้องใช้ปืนใช้ระเบิดหรอกมันเท่ามันแก่ไปเองมันเหมือนอย่างนั้นครับท่านพันให้รู้เป็นธรรมชาติคันว่าให้รู้ธรรมชาติให้รู้เห็นด้วยปัญญาชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้นะคือให้เราไตร่ตรองให้ควรลึกตึกตองโยนิโสมนสิการภาษาบาลีไตร่ตรองให้ควรให้ถี่ถ้วนในละเอียดให้เข้าใจแจ่มแจ้งชัดด้วยปัญญามันที่ถูกต้องเราจะพูดอะไรก็แล้วแต่อาจารย์ประสันโนจะคอนเทมเพลตไตร่ตรองให้เข้าใจแจ่มแจ้งก็ไม่เอา knowledge เอา intelligence ให้เข้าใจชัดเจนไม่หลงมันท่านไม่หลงแล้วเราจะประคองอย่างไรร่างกายก็ดูแลมันแบบนี้ท่านว่าไม่ใช่ตัวเราจะปล่อยมันทิ้งไม่ได้เราจะดูแลรักษามันอาบน้ำกินข้าวกินน้ำนั่งนอนทำประโยชน์ท่านหาทำประโยชน์จากรูปร่างกายมันนะใช้ประโยชน์ให้มันถูกนะอย่าใช้ผิดนะให้ร่างกายใช้ผิดแล้วเกิดโทษเลยนะมันใช้ถูกก็เป็นประโยชน์เนี่ยเป็นประโยชน์แล้วมีคุณค่าแล้วเนี่ยเห็นบอกสร้างไว้อย่างนี้ใช้เป็นประโยชน์เลยนะสร้างวัตถุมันสร้างกุฏิไว้บนดอยไว้นอนภาวนาคือให้ได้มรรคผล ให้พ้นทุกข์ถ้าไม่มีที่บังที่อยู่ไม่ได้ฝนตกมาแดดออกอยู่ไม่ได้ก็ต้องมีที่มุงที่บังให้เป็นประโยชน์ใช่มีคุณค่าทำถนนหนทางขึ้นไปทำถนนทางไปนู่นไปนี่สร้างอันนู้นอันนี้มันนี่ปูอยู่มันมีแต่ร่างกายทั้งหลายเขาทำกันทำประโยชน์ทำอยู่ทำกินมันกับร่างกายเข้าใจมั้ยภาวนาไปด้วยเลยทำอาหารโอ้ทำบ้าอย่างทุกข์อย่างนี้แหละมีร่างกายทำเลี้ยงมันอยู่นี้แหละมองรอบตัวให้เห็นว่ามายุ่งกับร่างกายอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่เรื่องอื่นท่านไม่มีแล้วมันจะยุ่งไหมท่านไม่มีร่างกายจะได้สร้างบ้านอยู่ไหมได้นั่งรถไหมนั่งเครื่องบินมันไม่มีอาจจะไม่ทุกข์กันมันมีไม่มีอาจจะไม่ทุกข์มันมีแล้วก็ทุกข์เลยนะนั่นแหละคนเหมือนกับคนมาคุยวันนี้นะมันอยู่เฉยๆก็ได้นี่มาทันเนี่ยมาทันทุกข์พออธิบายไปก็ยอมจะรับตนเองกำลังมีเรื่องนี่ว่าโดนทุกข์แล้วคนที่ไม่ศึกษาธรรมะก็เลยทุกข์จะทุกข์มากกว่าคนรู้ธรรมะคนรู้เราจะไม่ค่อยทุกข์เพราะเขาจะเข้าใจหิวก็กินขายน้ำกินห้อนก็อาบน้ำหนาวก็ห่มผ้าอยู่แต่พิจารณาเจ็บป่วยกินยามไปเถอะยาเรือลำนี้เพื่อจะแจวไปถึงฝั่งโน้นจังบ่ท่านบ่มีเรือลำนี้ก็ไม่พ้นทุกข์อยู่แล้วรูปร่างกายเนี่ยเขาประกาศสิทธิ์ของเขา
เขามีสิทธิ์ของเขาเองโดยไม่ขึ้นกับรัฐไหนวันไม่ขึ้นกับประธานาธิบดีคนไหนขึ้นกับสัจธรรมความตั้งอยู่ของเขาเรียนศึกษาของที่มันหยาบในรูปร่างกายเข้าใจว่าให้มันรู้ซะก่อนเราจะไปเรียนเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นนามธรรมไม่มีไม่เห็นของละเอียดนะต้องเรียนของมันหยาบนี่มันเข้าใจก่อนเข้าใจแล้วก็จะเรียนของละเอียดมันจังบอกอาจารย์มัสโนพูดขันธ์ห้าขันธ์ห้าจะเทคอะไรเทคอัพยกแบกไว้ป่ะแบกแบกไปว่ายังไงแบกไว้หนักจะปองมายังไงจะพุกดาวบ่ปองลงช้อนเลยมันแบกไว้อย่างนี้แบกวางมันวางแล้วก็เบาเลยจิตเป็นตัววางเข้าใจป่ะใจเป็นตัวปล่อยวางเลยไปเรียนแต่เรื่องจิตนี่นะจิตนะเขาเหมาเอาหมดเข้าใจป่ะเหมาหมดเป็นของตนเองหมดเลยเอาไปมาหมดหวังเลยจิตเลยหมดหวังเข้าใจป่ะคนเฒ่าคนแก่มันเจ็บจนไปแล้วก็หมดหวังไปสร้างบ้านใหม่แล้วมันพ้นทุกข์ร่างกายจะเปลี่ยนแปลงตลอดทุกภพทุกชาติชาตินี้ต่ำๆชาติหน้าจะสูงอันต่ำๆโอ้ข้ามน้ำกลัวน้ำท่วมตายสูงกว่านี้หน่อยอันสูงเกินไปแบบไปรอดประตูรอดต้นไม้เถาวัลย์แบบเก็บหลังอีกโอ้ยต่ำกว่านี้ไม่ดีสักทีคนนั่นก็เหมือนกันกับหลวงพ่อเทศก็จะบอกนี่หลวงพ่อชาเทศเปรตไปนอนด้วยกันขานี่มันยาวดึงขึ้นไปให้มันเสมอกันมันทั้งหัวไปเลยไปอีกละนั่นแหละคือความต้องการมันผิดหวังเข้าใจมั้ยเป็นอุบายของท่านสอนต้องการสูงแล้วก็ต่ำมันก็สูงมันไม่พอดีสักทีนั่นแหละตกลงพอดีไม่ได้ความพอดีไม่ได้ผิดหวังก็เลยทุกข์ฉะนั้นเราก็เลยต้องเรียนเพื่อเข้าใจจะได้ผ่อนคลายที่จิตใจเวลาอะไรเกิดขึ้นมานี่แหละเป็นครูสอนถ้าเขาไม่มีกิเลสไม่มีทุกข์ก็ไม่มีครูสอนลงให้พ้นทุกข์เข้าใจว่าเป็นงั้นเขาเป็นครูอย่างดีเลยกิเลสผู้สอนด้วยคนเป็นอาจารย์สอนเทคนิคอย่างดีเลยเหตุฉะนั้นกิเลสเลยมีคุณนี่ป่ะเนี่ยเขาเรียกกิเลสตัณหาเขามีคุณถ้าทำให้เราพ้นทุกข์เข้าใจว่าเขาลงโทษก่อนเนี่ยนั้นก็พ่อกับแม่เคี่ยนหลังลูกหลังแอนไปวันมันทำผิดเจ็บมันเจ็บมันก็เลยเห็นทุกข์มันก็เลยไม่ไปทำผิดเข้าใจไหมพูดอย่างง่ายๆมันครูสอนโรงเรียนด่านักศึกษาก็เห็นครูด่าเลยไปจำไว้ก็เลยไปพิจารณาเรื่องตนเองผิดพอตนเองก็เลยเลิกความผิดเลยดีเขาจะบอกว่าเนี่ยโดนอาจารย์ด่าก่อนเป็นครูนะ
เนี่ยฉะนั้นคนไม่ปฏิบัติก็เลยไม่รู้จักคนปฏิบัติก็จะเข้าใจหาทางออกแล้วมันนี่ ถ้าไม่ได้ออกไปไหนหนักนั่งอยู่นี่ก็ออกได้นะเห็นดูร่มไม้ก็ออก เหตุฉะนั้นเป็นจึงเป็นบอกว่าเป็นอากาลิโกผู้ใดรู้เมื่อไหร่ก็วางได้เมื่อนั้นอากาลิโกทำเลทสันมาทำเลทเป็นอากาลิโก ไม่ประกอบด้วยการด้วยเวลารู้เมื่อไหร่วางได้เมื่อไหร่สบายเมื่อนั้นเลยที่หนึ่งที่สองก็ได้ที่สามก็ได้ทำไมนอนวางได้เมื่อไหร่นอนหลับปุ้ยสบายนะคนเข้าใจฉะนั้นนะค่อยเป็นค่อยไปค่อยปฏิบัติไปเรื่อยๆเรียนนี่แหละให้ร่างกายนี่ให้มันเข้าใจแจ่มแจ้งชัดก่อนยังค่อยเรียนขึ้นไปถ้าเรียนจบร่างกายนี่ยังอยู่อีก4 อย่างเลยเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันที่จะเรียนมันยังอีก4 วิชามันเนาะ มันมี5 วิชาท่านผู้ใดเรียนจบแบบแล้วเรียนจบแล้วชาตินี่เป็นเรียนหมดงานละมันต้องเรียนต่อถ้าเรียนขันธ์ 5จบแล้วก็มันหมดที่เรียนหนังสือแล้วคนนั้นก็พ้นทุกข์ได้อันนี้เราผู้จบสักแขนงเลยวิชานั้นมาจบบางองค์นี่เพิ่นครูบาอาจารย์เพิ่นปฏิบัติเนาะตอนเช้าเดินจงกรมอย่าไปบิณฑบาตมาบางองค์ถากจีวรแล้วไปเดินจงกรมเสร็จมาฉันข้าวเสร็จพักบางองค์ไม่พักเดินจงกรมอีกนี่นะปฏิบัติพักผ่อนตื่นขึ้นมาบ่าย2 โมงปฏิบัติอีกแล้วบ่าย4 โมงกวดวัดเรียบร้อยอาบน้ำเสร็จส่งน้ำเสร็จเดินจงกรมอีกแล้วพุ่นน่ะดูวันมันเอาหลายตลบนะเราไม่เดินจงกรมสักทีนั่งมันก็จะไปถึงไหนเราไม่ตั้งใจปฏิบัติต้องขยันนี่ถ้าเพิ่นแก่แล้วเพิ่นเดินไม่ได้เพิ่นก็นั่งวิจัยแล้วนะถ้าวันนี้บางท่านบางองค์มันจะเดินจงกรมมากบางท่านบางองค์เดินจงกรมไม่ได้เวียนหัวต้องนั่งภาวนานอนภาวนาบางองค์ก็นั่งเก่งเป็นอย่างนี้บางองค์ก็เดินเก่งแต่วิธีท่านจะละได้แบบไหนให้เหมือนกันแต่ละองค์ปฏิบัติแต่ว่าสรุปแล้วก็ละกิเลสอันตัวเดียวกันแต่เหมือนเราหาทางเข้าบ้านนะหาทางเข้าบ้านเราจะเข้าประตูหรือจะเข้าหน้าต่างหรือจะเจาะหลังคาลงมาให้จะมุดขึ้นมาพื้นเนี่ยแต่ขอให้เข้าบ้านได้นะปฏิบัติก็เหมือนกันกรรมฐานทั้งหลายนะจะเหมือนกันนั่นนะมีคนจะเดินทางเข้ามานี่นะชันฟันหนึ่งเดินทางเข้ามาชันฟันจะนั่งเครื่องบินมาก็ได้นั่งเรือมาก็ได้จะนั่งรถมาก็ได้จะเดินมาก็ได้แต่ขอให้เข้าถึงเมืองให้ได้นะถ้าถึงเมืองแล้วถามกันจะว่ายังไงล่ะบัดนี้
ไหนเมืองมันอยู่ที่ไหนก็นี่แล้วมีอันที่นี่แหละนี่แหละนี่เดียวกันนั่นนะนี่คือพ้นทุกข์เหมือนกันถึงกับหายสงสัยเหมือนกันเข้าใจไหมนั่งอยู่นี่หรือผู้อยู่เมืองนี่เคยถามกันไหมเมืองซานฟรานอยู่ที่ไหนมาถามกันนี่นั่งพวกเห็นทุกคนก็จะบอกนั่นแหละมันว่าคนที่เห็นธรรมแล้วย่อมไม่ถามกันนั่งดูหน้ากันเฉยๆคุยกันไปเฉยๆผู้เห็นแล้วเป็นงั้นผู้เห็นแล้วมันพลิกหลายครั้งมันซัฟเฟอริงมันปวดขามันลองซิตติ้งซัฟเฟอริงเด็กเนี่ยออกอย่างนี้ไปก็ลองไลนิ่งดาวเนี่ยแบ็คเอกซัฟเฟอริงนี่ก็สแตนด์อัพยืนขึ้นความทุกข์เป็นธรรมดานี่เทศเรื่องทุกข์ให้ฟังแต่แล้วแต่อาจารย์ประสนโนจะขยายเข้าไปอีกเป็นภาษาย้ำให้ละเอียดเข้าไปนะอันนี้การพูดละเอียดแล้วอาจารย์ประสนโนมันจะหลีกทางกันภาษาให้หาข้อมูลเนาะพอทุกข์เดี๋ยวพูดทุกภาษาไทยหนึ่งมาเรียนภาษาลาวมาเพื่อจะรู้จักเองนะเหตุฉะนั้นภาษาแต่ละภาษานี่มันลงรวมกันได้เป็นสมมุติเข้าใจป่ะไม่ต้องขัดข้องกันหรอกถ้าเรียนธรรมะจะคนเรียนไปถึงสมมุติไปยังไกลอยู่เนี่ยจะไปเรียนสมมุติจะลบมันจะลบสมมุติไปนะที่เอามันจริงๆยังอยู่ยังเดินทางอยู่อันนี้เรียนสมมุติว่าอะไรไม่เที่ยงสมมุติอะไรว่าเป็นทุกข์สมมุติอนันตาก็เป็นสมมุติอยู่เนี่ยจะลบมันนะลบกระดานเลยนะลบกระดานให้เป็นเลขศูนย์มันนะไปซื้อของไม่ได้นะเลขศูนย์ถ้านำบัตรเงินดอลลาร์ก็ซื้อไม่ได้ถ้ามีแต่เลขศูนย์ก็ไม่เอาหรอกแต่เป็นคุณค่าสูงที่สุดปฏิบัติในเลขศูนย์มันหมดถ้าเอาเลขมาใส่ทั้งหน้าเป็นเลขหนึ่งมาใส่เป็น10หล่นเอาไปข้างหลังก็เป็น01ยังมีชื่อให้หมดลบไม่หมดสนุกนะเรียนธรรมะเนี่ยดีไม่ดีไม่นอนมุดคืนยันรุ่งนะเรียนใหม่ๆต้องบอกหลับพุ่นนะเนี่ยทำไมมันนอนไม่หลับพุ่นชื่นก็จะชื่นใจไม่เคยรู้เลยมาก่อนฉะนั้นพุทธเจ้าจึงสอนในธรรมจักรธรรมที่เราไม่เคยรู้เคยเห็นมาก่อนเลยเป็นรูปคือไม่เข้าใจนะแต่ก่อนไม่เข้าใจมึงมารู้แล้วก็รู้จักทางสุดเกิดมาจักขุงอุดปาริยานังอุปดาปาริปัญญาวิชาอโลกุดปาริอันนี้เป็นบอกว่าจักขุได้เกิดขึ้นแล้วญาณได้เกิดขึ้นแล้วปัญญาก็เกิดขึ้นแล้ววิชาได้เกิดขึ้นแล้วแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราให้ทำทั้งหลายที่เราไม่เคยรู้เคยเห็นมาการก่อนนั้นจักขุได้เกิดขึ้นแล้วดวงตาเนี่ยมันเป็นปัญญาพอดีตาเนี่ย
ตานี่ตาเนื้อนี่มองเห็นอยู่แต่ตาในมันบอดเข้าใจป่ะตาสติปัญญานั้นบอดตาเนื้อนี่เห็นอยู่ยังไม่รู้จักเลยอันนี้จักทุกครั้งนักตาจักขุได้เกิดขึ้นแล้วญาณได้เกิดขึ้นแล้วปัญญาได้เกิดแล้ววิชาได้เกิดขึ้นแล้วแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วกับเรานะคือแสงสว่างเหมือนกับว่าที่มันมืดเนี่ยนะถ้าเราดับไฟนี่เข้าใจป่ะเปิดไฟนี่มันเห็นหมดใช่ไหมหายสงสัยนั่นนะมันเป็นแสงสว่างนี่เรามีไฟฉายนี่นะถ้าเราอยู่ในที่มืดแล้วเปิดสวิตช์ไฟฉายมันจะเห็นใช่ไหมฉายเข้าไปที่ใดมันจะเห็นหมดหายสงสัยนั่นนะแต่นี่เราก็ยังอยู่ในที่มืดไฟฉายยังไม่มีนะต้องหาเงินซื้อมันหาเงินก็คือปฏิบัติหาเงินเพื่อจะชื่อไฟฉายมาฉายดูที่มืดๆนี่มันเป็นยังไงเป็นจังเปรียบเทียบปัญญาเขาจะมานัตถิปัญญาสมาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีนะอะไรสู้ปัญญาไม่ได้ปัญญาเป็นตัวตัดสินใจอันนี้ถ้าเรามาดูจิตใจของเราจิตใจของเราไม่มีปัญญาเข้าใจป่ะมันโง่อยู่ไม่มีปัญญาก็เลยหลงไม่มีปัญญาเอาไปยาวจันไปสนโนไว้นะเนี่ยไม่ถ้าเก่งบอกคนอื่นบอก11 โมงแล้วฟังไปอีกว่า11 โมงแล้วง่วงแล้วถามว่าจะฟังอีกก็แปะพูดนะเขียนอะไรบ้างไปนี่เอาไว้มันใหม่แล้วก็บอกให้ฟังให้เข้าใจไปจ้ะไม่ต้องคิดแล้วมันดึกเนี่ยชั่วโมงหนึ่งนะเที่ยงคืนให้คนในเข้าใจจะได้หายใจโล่งสบาย So the Buddha asks in Anatta Lakkhana Sutta, whether the body is permanent or impermanent, and the 5 disciples have to, of course, acknowledge it. Well, it's impermanent, and of course, is it happiness or suffering? And have to acknowledge that it is suffering. And then the Buddha, points out that whatever is impermanent and suffering really has to be anatta. So that recognizing that what this means is that nothing is ours. The body doesn't, because it's not ours. Of course, the body doesn't follow our orders, doesn't follow our wishes. We don't want it to age, but of course it goes ahead and ages on us anyway. We don't want it to be sick, and it goes ahead and gets sick. It doesn't listen to us. It doesn't consult us. It doesn't ask permission from us. It just goes ahead and does what it does. We don't want to die, but of course everybody has to experience death. Old people don't want to die and have to be separated from their children, grandchildren, relatives, but they all have to die. So the Ajahns don't want to die either. They don't want to be separated from their disciples and their students, but they still have to die. And it's just that natural truth
of death being the sort of the result and the end of all life. And there's no need to have to make weapons or find some kind of means of guns, knives, various kinds of weapons. It happens on its own. But there is a need to sort of seek for wisdom, to establish wisdom, to develop discernment, and this wisdom and discernment in order to penetrate these truths. In penetrating these truths doesn't mean that we forget about the body, disregard the body. We actually really learn how to look after it then. Look after it so that we can create true benefit. We can create things that are really wholesome and useful, fruitful for ourselves and for others. And it's just the nature of when we learn how to or recognize that whatever we that we can create benefit with the things of the world, our body, our mind. It's the same as we build say this hall here, so that we can meet together, we can meditate and we can practice here. We can build kutis up in the forest so that we can practice and train and meditate and be free, liberate ourselves. We end up having to build roads in order to get around here. Otherwise, it's impossible to get around. So that the actual having the world or having the things around us that are externals is not necessarily a problem or something that is inherently somehow difficult in some way, but it has to be. We have to look after these externals with wisdom. If we have to be able to treat them in the appropriate ways and care for them in the appropriate ways. So if we didn't have a body, we wouldn't actually experience suffering, the suffering of seeking home, car, all of the different things. I mean, it's just sort of if a body weren't there, we would need to be sort of seeking all these things to look after it and care for it and make it comfortable. But in the reality is in the world, people don't have Dhamma as a foundation, as a base, and because of that, then people suffer. It's quite really quite true if one looks at investigates that those who don't have Dhamma, who don't have any true understanding, there's a lot more suffering, not understanding Dhamma. But we need to be able to reflect and investigate on the things around us, the world, the body, external things. If we didn't have a body, it'd actually be hard to be free, hard to be motivated. If we, similarly, say if we live by a body of water or a river, so we need to have a boat in order to get across it. So that is in the same way having
a body, we can use the body to take us across this sort of the sea of suffering. So that this, what we do have to see or recognize, understand is truth, and truth is sort of truth is really not dependent on or subject to kind of worldly laws or worldly dictates or having some personal power to decide what is truth. And say the president, the prime minister don't decide what truth is. Truth is, truth stands alone. Truth stands on it resides with truth itself. To be able to turn our attention to the truth, the true nature of things, and to when we recognize that carrying these 5 khandhas, it really is a burden, and putting them down, letting them go, relinquishing, is where our ease and comfort is. This is where we find freedom. And the the nature of the mind is it's always it's always looking for something else. It's never really very satisfied, never really content. It's looking for a new place to be, to become, to reside, to abide. It's looking for a new home. In the same way that people in the world are always looking for new things, but they're always looking for new things that they're never ever really satisfied with, so they're having to look for more, look for other. So that's there's no sense of, in Thai the word of padi is just that sense of just enough or just right, and being able to recognize that when there is no quality of just right, then there's no satisfaction, no contentment, no happiness. And Paul brought up the story of Ajahn Chah, one of Ajahn Chah's teaching stories about this person who had built a sala and put a lot of kind of effort and care and whatnot into this sala that he made, and then he died, and he really was attached to that sala, and so he was reborn as a preta, as a ghost there, and then when people came along and stayed in the sala, then he was never really satisfied with the people who stayed. He wasn't treating it nice. It wasn't always pulling it, sort of pulling. They're trying to get them everything just right, but it's never satisfied because getting everybody neat and tidy and lined up, and sort of getting their feet all lined up, and then sort of satisfied. But then see, the heads are all up. Line the heads up, and this constant dissatisfaction because it's the nature of the world. Things aren't always just right. So that we need to see this, because it's this is what's driving us, but we also have to. It isn't a matter of just trying to force ourselves into some sort of form or concept or idea of perfection. It's also turning around and recognizing that our own kilesas, our own defilements, those are our teachers as well. They're teaching us. They're pointing things out to us. They're pointing these truths of dissatisfaction and suffering to us. But we have to learn to understand them and listen to them, see their value, see what's going on. It is sort of true that they sort of they kind of punish us first, and
But then if we treat it rightly, then we it's a motivation to understand and be free. And it's sort of kind of similar to parents or teachers who sort of upbraid or scold us. And we feel suffering because of that. But then there's it motivates us to improve and to find a way out. And this sort of seeking of a way out, it's a conventional way of speaking, but in reality we don't have to go anywhere. Sort of the way out is right here, right in this present moment, right in this situation. We have to practice to see and understand the nature of the body, see and understand the nature of Vedana, Sanya, Sankhara, Vijnana. Seeing these are the five knowledges that will lead us to freedom. And if we've really truly studied and understood these five khandhas, then we actually finish everything that we need to study. There isn't anything else that we need to study. There isn't anything more that we need to study. We just have to study these five khandhas, so that to study or to that we have to turn our attention inwards. We have to practice, and we have to be diligent in practice. We reflect back on the examples of some of the say teachers that we practitioners. I mean, they sort of there's a diligence in practice that's there. They get up in the morning and do walking meditation. Finish their walking meditation, they'll go off Pindabat. Come back from Pindabat, and they'll go back and continue walking meditation. They'll go and have their meal. After finishing their walking meditation, they'll go and have their meal. And once they finish the meal, they'll go back and do walking meditation. After doing walking meditation for a time, they'll have a bit of a rest. They have a bit of a rest in midday, and they'll go back and do walking meditation. After finishing walking meditation, they'll go and clean up the monastery. They'll do sweeping, they'll do cleaning, they'll fill the water jugs. And once they finish that, they'll go maybe have a bath, and they'll go and do walking meditation. There's diligence that is needed to be applied. There's a diligence that needs to be. It isn't just sort of going through the motions of the practice, but to be directing attention to reflection and contemplation. And some people, prefer walking meditation. Some people prefer sitting meditation. Some people prefer reflection and investigation. And those, let's say, externally how the practice manifests is not. That's not important. What is important is when we do the practice, are we letting go? Are we relinquishing? Are we putting down defilement? And that's what's most important. And it's like, you go, like going into a house, a dwelling. It doesn't really matter whether you sort of go in through the front door, or go in through the back door, or even go in through the windows. What's most important is you actually get into the house, or whether you're going to San Francisco, say, going to some place. It doesn't really matter whether you get there by plane or by car or by boat. That's not so important. What's important is that you actually get there, you reach there. So that to remember what the practice is for. We need to be diligent, but we need to apply ourselves
with reflection and apply ourselves with, so that we're actually realizing the fruits of the practice. And those fruits of the practice, one doesn't have to actually ask anybody or get affirmation from somebody else. These are the things that we understand for ourselves. This is the nature of the teachings. Taeng This is we know and understand for ourselves. So that we recognize that when we experience peace or letting go, we understand for ourselves. When we experience suffering, we know for ourselves. And that's when he says, sitting here is suffering. You have to change postures. It's uncomfortable. This is suffering. This you know for yourself. But then if you get tired of the suffering and changing posture, you go down and you try to lie down, and you lie down for too long and your back hurts. So it's just we have to pay attention to this and seeing that for ourselves. So that we talk about Dhamma, we talk about practice. We have to use language. Language is convention. But it can be the language and the words that we use can sort of pile up. There could be a lot of them. But what's important is letting go. In the same way that, and that's in terms of Dhamma, what's most important is letting go. So and that goes against the nature or the tendency of the world. It's sort of similar that like in the world, like zero is not useful, but in Dhamma, zeros are really good. That's a really useful thing, isn't it? From the worldly perspective, letting go is pretty hopeless. But from the Dhamma perspective, letting go and relinquishment is where our true benefit lies. So that also that he said, he kind of thinking to himself or thinking out loud, practicing Dhamma is really fun. It's really in Thai, the sort of the word sanuk it's really fun. This is a good time. You see, sometimes remember practicing and be just awake the whole night, just sort of reflecting on Dhamma and just really happy. Sort of the heart really sort of bubbling with happiness because of the kind of the insights and the sense of peace and clarity that's coming out. So that this is what happens. Things arise in the meditation. It's exactly what the Buddha taught in the Dhammacakkappavattana Sutta, where Jakung Uddhabadi, Jnana Uddhabadi, Panya Uddhabadi, Vijja Uddhabadi, Aloko Uddhabadi. That the Uddhabadi, this is arising. It's like the eye of Dhamma has arisen, sort of knowledge has arisen, wisdom has arisen, Vijja, sort of understanding has arisen, Aloko is sort of light, has arisen, this sort of brightness. And this sense of kind of brightness and light is kind of synonymous with a freedom from doubt. And doubt is a kind of cloud that clouds the mind, obscures the mind. And when things are still dark, then we need to
we need to have a flashlight. We need to have a light of some sort. Things are dark, and when things are still dark internally, when things are still clouded internally, obscured and caught internally, then we need to find wisdom. Not as our the wisdom is the greatest light. This is a sort of a Pali saying from the Dhammapada, that the wisdom really provides the greatest radiance. So that for all of us that are here to really determine to practice, put forth that intention and determination to practice. Not enough. เหนื่อยแล้ว